Ӕвӕццӕгӕн, стӕм адӕймаг разындзӕнис советон драматургийы бындурӕвӕрӕг, прозаик ӕмӕ публицист Тоты Дауыты ном чи нӕ фехъуыста. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты клуб Къостайы фӕлгӕтты банысан кодтой Туаты Дауыты 102 азы бон. Мадзалы хайад райстой университеты ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, журналисттӕ. Советон драматургийы бындурӕвӕрӕг, прозаик ӕмӕ публицист Тоты Дауыты пьесӕтӕ зындгонд сты Цӕгатӕй Хуссармӕ алы ирон аивдзырдӕн табугӕнӕгӕн дӕр. Бирӕтӕ дзы ӕвӕрд ӕрцыд ирон театры сценӕтыл. Хӕрзӕрӕджы дӕр Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры сценӕмӕ хаст ӕрцыд Тоты Дауыты пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль Пӕсӕйы фӕндон. Тынг диссаджы къухайст уыдис Туаты Дауитӕн. Туаты Дауит уыди мамысойнаг, къуыдармӕ ввахс уыди. Сӕ хъӕу хуынди Сатат, ам райгуырди 1902 азы. Мӕгуыр дӕр хъӕуӕн скӕнӕн нӕй, мӕгуыртӕ цӕмӕй уыдысты, нӕ зӕхх, хӕххон адӕм зӕххӕй мӕгуыр уыдысты. Хӕхты адӕм къӕбӕрӕй никуы бафсӕстысты. Алцыдӕр сын уыдис мӕ къӕбӕр йеддӕмӕ тыхсгӕ дӕр ницӕуыл кодтой. О. Уый афтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд кӕс-ма Къоста сидзӕргӕс ӕвдисы, мӕ сын цуайнаджы дуртӕ фессы хъӕдурты фсон, лобиа кӕй хонӕм, уый. О, фӕлӕ автор зӕгъы, стонг ӕмгъуыд нӕ зоны, цал хатт йӕ фӕсайдзынӕ. Хӕс уавӕрты рацыди Дауит йӕхӕдӕг дӕр. Йӕ фыд Афӕхъо ӕртӕ ӕфсымӕр уыдысты, цалынмӕ иумӕ цардысты, уӕдмӕ сын ницы уыдис. Сӕ хӕдзары та дихы куы ацыди, алчидӕр мӕгуыр лӕдзӕгӕй къухмӕ райста. Йӕ биографияйы зыны, нӕ историяйы фыст у, ирон адӕм куыстагур куыд рахау-бахау кодтой Кавказы къуымты дӕр, Уырысы къуымты дӕр ма суанг хӕццӕ кодтой фӕсарӕнты Аляскатӕм ӕндӕртӕм. Хӕусы рахау-бахау фӕндагы хицау ссис Афӕхъо дӕр йӕ фыд. Ӕмӕ иу бон Лабӕмӕ куы рбахӕццӕ, уӕд ӕм ӕрбарынчын, ӕм ӕрбамард йӕ хӕстӕджытӕм, ӕмӕ мад баззади сидзӕртимӕ. Уым диссӕгтӕ уыди. Мад уыди Бигъуылатӕй. Ӕмӕ ахӕм сӕрӕн адӕймаг разынди, мӕ хос дӕр йӕхӕдӕг карста, хуым дӕр йӕхӕдӕг кодта, хъӕдмӕ дӕр йӕхӕдӕг цыди. О, фӕлӕ Давид цӕссыгкалгӕ бирӕ фӕфыста, фӕлӕ дам уыдон сылгоймагӕн зын куыстытӕ уыдысты. Мадзалы хайадисджытӕ бӕстон зонӕнтӕ райстой Дауыты цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Сельхозы рабфак фӕцис, стӕй хӕрдыг ацыди Новочеркасскмӕ. Куыдтӕ бахаудта, куыдтӕ сахуыр кодта, ӕнтыстджынӕй йӕ фӕци. Фӕлӕ ӕвзаг кӕй хъыгдардта. Йе рбазад ахӕм ныхӕстӕ. Йе мбӕлттӕ, йӕ студенттӕй иу фӕрсы Давид, у вас гвозди кушают? Да. Уымӕн ма уый гвозд хъусгӕ дӕр никуы фӕкодта. Ме цӕмӕй фарстайын баргӕ дӕр нӕ бакодта. Фӕлӕ хорзӕй фӕци, уыдис инженер-электрик. Ӕмӕ ма фыццаг Ростовы снысан кодтой, нӕ рауагътой. Стӕй Садоны шахтыты сӕйраг электрик уыдис. Ӕмӕ фӕстагмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕйраг электрохызӕджы сӕйраг инженер уыдис. О, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ ӕндӕрырдӕмты ӕхсайдта. Садоны куы куыста, уӕд ардӕм баластой семӕ, ну, баластой иронӕй афтӕ хонынц. Дзӕуӕджыхъӕуы театр зыды спектакль бацыдысты шахтертӕм. Дзӕуӕджыхъӕуы театр байгом и 35 азмӕ хӕвсы рӕстӕджыты. Спектакль уыди Мамсыраты Дӕбейы фыст Номыл усы цӕуӕт абон дӕр. Адӕймаг фыццаг уацмыс ныффысса махӕн тыхсына. Цалдӕр ма ссӕдз пьесӕйы дзы сидзӕргӕсӕй тыхсын дӕр иу дӕр нӕй, мӕ йӕ фыццаг уацмыс у. Цӕгат Ирыстон дӕр, ам дӕр никуы рахызт сценӕйӕ. Цалдӕр хатт ам декадатӕ уыдис, мӕ Тбилисы сӕйраг пьесӕ уый уыди. Хорзӕх федта, хамӕй фӕистой. Туаты Дауыт ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстадон фӕндӕгтӕм абарст сарӕзта доклады Къостайы фӕлгонц Туаты Дауыты сфӕлдыстадӕй, ХИПУ-йы ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Бязырты Аллӕ. Къостайы фӕлгонц нывӕфтыд ӕрцыдис аивады алы хуызты дӕр, уыцы нымӕцы хуызфыссынад, скульптурӕ, музыкӕ, литературӕйы ӕппӕт жанрты дӕр. Стыр генийы фӕд, стыр генийы фӕлгонц зынгӕ фӕд ныууагъта ирон драматургийы дӕр. Туаты Дауыты размӕ драматургийы фадыджы сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыдис дыууӕ пьесӕйы. Иу мийаг пьесӕ Нигер ӕмӕ Епхиты Тӕтӕрийӕн ӕмӕ иннӕ та Хъуысаты Димитры пьесӕ Сын народа, зӕгъгӕ. Ацы уацы мах бафӕлвардзыстӕм Пьесӕйы Къостайы фӕлгонцы алыварс цы цаутӕ цӕуы, уыдон кӕнӕ зонадон биографион бӕлвырдгӕнӕнтӕй бафидар кӕнын, кӕнӕ та фыссӕджы нывӕфтыд ӕрымысындзинад сбӕрӕг кӕнын. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕ егъау бынат ахста фыссӕджы сфӕлдыстады ӕмӕ ӕлдзырд дӕр бӕстонӕй цыд. Дауиты сфӕлдыстады хӕсты темӕ ахсджиаг бынат ахсы. Хӕсты темӕйыл йӕ фыццаг драмон йӕ сӕрдар афтӕ схуыдта хӕссӕггӕ, мӕгуырау рауад, мӕгуыр ӕмӕ лӕмӕгъ нывӕзт рауад уацмыс алыварсон хъуагдзинӕдтимӕ. Литературӕиртасджытӕ афтӕ ӕмбарын кӕнынц, зӕгъгӕ, йӕм фаг ӕрмӕг нӕ уыди хӕсты тыххӕй, ӕмӕ ӕххӕстӕй нӕ рахатыд хӕсты сау фӕндӕгтыл цы цаутӕ цыд, уыдон. Фӕстӕдӕр 1900 40-ӕм азы ныффыста радон драмӕ адӕмы номӕй. Рауад аив уацмыс. Театрдзаутӕ дзы райгондӕй баззадысты. Йӕ сюжет уыдис уымӕн дӕр сыгъдӕгӕй хӕсты темӕйыл, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг хайад чи райста уыцы хӕсты, уыдонӕн ӕнцондӕр фыссӕн уыдис хӕсты темӕйыл. Немыцаг ӕфсӕддонтӕ цы хъӕу бацахстой, уыцы ран иу бинонтӕ баззадысты ӕндӕр бинонтау, ӕмӕ ӕвдыст цӕуы бинонты цардуаг, бинонты хӕсыл куыд бандӕвта ӕмӕ сӕ немыцӕгтӕ куыд ӕрбаййӕфтой, уыцы уавӕрӕй рахизынмӕ куыд хъавыдысты, ууыл. Давид уыдис ныййарӕг адӕмы патриот, ӕнувыд ӕмӕ ӕгъдау парахатгӕнӕг. Махӕй алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕхи кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ дӕр хъомыл кӕной ӕгъдауджынӕй, фӕрнджынӕй, уӕздан ӕмӕ зондджынӕй. Ацы миниуджытӕ уӕвынц ӕрмӕстдӕр литературон уацмысы, ӕмӕ уацмысӕн та йӕ нывӕндӕг у фыссӕг кӕнӕ зонадон кусӕг. Ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр сты фыссӕг ӕмӕ зонадон кусӕг бынтӕ цы ахуырадӕн ӕрӕвӕрдтой, ууыл хъомыл. Уӕдӕ нӕ царды фыссӕг ӕмӕ зонадон кусӕгӕн сӕ архайд куы ӕрнымӕг уа, уӕд хӕрзбон зӕгъдзыстӕм царды размӕцыды процессӕн. Ӕрмӕстдӕр литературон уацмыстӕ ис хъомыладон цард райсӕн, иннӕ предметтӕ та дӕттынц зонындзинӕдтӕ. Фӕлӕ зондджын ӕмӕ ахуыргонд адӕймаг дӕр фыццаг хъуамӕ уой хъомылгонд, ома ӕнӕнацион фыссӕг ӕмӕ зонадон кусӕг мадӕлон ӕвзаг кӕны лӕмӕгъ ӕмӕ ӕгуыдзӕг, ӕдас ын нӕу искӕй къӕхты бын ӕрхауынӕй дӕр. Давид лӕмбынӕг ӕмбӕрста ацы хабӕрттӕ, ӕмӕ йӕ уацмысты дӕр ӕвдыст цӕуынц ӕхсӕнадон цардыуаг, адӕймагон миниуджытӕ ӕмӕ хъомыладон амӕлттӕ. Хӕсты темӕ бирӕ фысджыты сфӕлдыстад ис, ӕмӕ уӕлдай аивдӕр уацмыстӕ ацы темӕйыл ӕснывӕстой, хайад дзы чи иста, уыцы фысджытӕ, куыд Дзугаты Георги, Гафез, Нафи, Плиты Грис ӕмӕ ӕндӕртӕ, уыдоны хсӕн Туаты Дауит дӕр. Дауит зыдта уацмысы конструкци нывӕндын, арӕх чиныгкӕсӕджы цымыдисы хызӕджы баппарын, ӕмӕ-иу сценӕмӕкӕсджытӕ баисты ӕхцон ӕнкъарӕнты ахӕсты. Театр у национ культурӕйы артдзӕст, аивады иу къабаз, ӕмӕ уырдыгӕй цӕрджытӕм цы хъомылад цӕуы, аивады, аивады архайджытимӕ цы фарн ӕмӕ ӕгъдауы кад хъахъхъӕнынц, уый та у фыссӕг кӕнӕ авторы ӕнтыст. Давиды хуызӕттӕн хъӕуы кад кӕнын, ахуыр кӕнын, цыртытӕ ӕвӕрын ӕмӕ хуымӕтӕджы сӕ ном арын. Удӕгасӕй нӕ цӕст нӕ фӕуарзы, хъомыладон хъомыладӕн аккаг лӕггад чи фӕкӕны, уыдонӕн фӕлмӕн, рӕвдаугӕ, уӕздан ӕмӕ хӕларзӕрдӕйӕ бузныджы ныхасӕй бабуц кӕнын. Бузныг Гацырӕн, науӕд ӕнӕбындар ӕмӕ ӕнӕцуд чи баззад, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, рохуаты баззаиккой. Туаты Дауыты пьесӕтӕ абон дӕр арынц кӕсӕджы зӕрдӕмӕ фӕндаг, алы рӕстӕджы дӕр сты нысаниуӕгджын ӕмӕ актуалон. Адӕмон сфӕлдыстадмӕ лӕмбынӕг чи скаст, адӕмон сфӕлдыстады сюжетӕй парахат ӕмӕ арӕхстджынӕй чи спайда кодта, уыдонӕй сӕ иу уыд Туаты Дауыт. Йӕ уацмыстӕ Пӕсӕйы фӕндон, Аргъау, Ӕрра фыййау, Ӕфсатийы чызг, Слонаты Софья, Нарты Сырдон ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ дзурӕг сты ууыл. Ирон адӕмон сфӕлдыстады йӕ ратӕдзӕн у Нарты эпос. Стыр уыд Дауиты уарзондзинад йӕ диссаджы эпосмӕ, рагӕй йӕм хъавыд сценӕ рахӕссын, сценӕмӕ рахӕссын. Уымӕн ныффыста 1940 азы пьесӕ Нарты Сырдон. Цымыдисаг дзуринӕгтӕ ӕххӕссыдысты цалдӕр сахаты бӕрц. Бӕрӕг уыд уый, ӕмӕ Тоты Дауыты сфӕлдыстадон бынтӕн ис аргъгӕнджытӕ ӕмӕ уый та ныфс уадзы алкӕй зӕрдӕты дӕр, кӕй нӕ уыдзысты рох, бирӕбӕрцӕй та сыл ахуыр кӕй кӕндзысты сӕ сисы айст фӕмидисджындӕр кӕныны онг фӕлтӕр фысджытӕ. Диссаджы лӕг уыди, зӕрыййӕфтон, ерын мын ахӕм стыр бацинӕдтӕ. Сӕ хӕдзармӕ цӕуын куы райдыдтон, уӕд удыгас нал уыди. Фӕлӕ уый размӕ фысджыты цӕдисы театр Тетийыл сӕмбӕлдтӕн. Ӕмӕ мӕн ахӕм йӕ ныв кӕм и, Нигер Тетимӕ кӕм и, мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, хуымӕтӕг драматург нӕ уыди, драма ахӕм ном не рхаудтаид. Стыр бузныг, арфӕгонд мын ут, уӕ лӕггад бирӕ.